Nah ini guys, Gala lagi main sama Oma ya guys. Oma lagi coba hibur Gala supaya moodnya balik lagi, supaya perasaannya lebih enak lagi ya guys, supaya imunnya naik juga, supaya lebih bahagia. Ada mainannya banyak ya guys, macam-macam, ada ikan, ada shark. Kesukaan Gala tuh lagi batuk ya guys. Nah kalau ini ada BK sama Ai, masih di Bali ya guys, mungkin bentar lagi pulang sama teman-temannya BK juga kayaknya nih. Nah kalau ini ada keluarga bahagia Mama Vio, ada Zurio, kakak pertama ya guys, dan 2 adiknya. Terima kasih sudah nonton, sampai jumpa di video-video lainnya dari channel ini. Sampai jumpa.